يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك صلوات السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alaihi wasallam Wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin Sadaqallahul azim wa ala dhalika minal syahidina wa syakirin Hadirin pemirsa yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Menjalani hidup ini tidak ada jalan kebahagiaan tidak ada jalan kesuksesan dan tidak ada jalan keselamatan tanpa kita harus memiliki dua hal. Apa itu? Sabar dan syukur. Sabar akan mengantarkan kita untuk mendapatkan kenikmatan, syukur akan mengantarkan kita untuk mendapatkan kebahagiaan. Dua fenomena ini harus ada di dalam diri setiap insan yang mendambakan kebahagiaan hadirin yang dimuliakan Allah. Kenapa kita mesti bersabar? Karena kita hidup di dunia ini, tidak ada satu manusia hidupnya senang terus menerus, dan tidak ada satu manusia hidupnya susah terus menerus. Perlu kita pahami, kita hidup di dunia ini akan berganti: senang dan susah, susah dan senang. Allah berfirman, 'Innama al usri yusra. Wa innama al -usri yusra. di balik senang ada susah, di balik susah ada senang.' Itulah kehidupan dunia. Sahabat bertanya, Ya Rasulullah, di mana tempat kita akan mendapatkan kebahagiaan selamanya? Nabi katakan, Al-Mautu Raha, mati dulu, masuk surga, nikmat selama-lamanya. Ketika tempat susah selama-lamanya di mana? Mati, masuk neraka. Maka kita akan dapatkan kesusahan selama-lamanya. Tapi dunia ini tidak ada satu manusia susah selamanya. Karena kenapa dunia tempat bergantinya senang dan susah. Susah dan senang seperti bergantinya siang dan malam. Sebaik apapun seseorang pasti pernah merasa senang, pernah merasa susah. Sejelek apapun orang Pasti pernah susah dan pernah merasakan senang. Karena sudah menjadi sunnatullah bahwa kehidupan dunia ada senang, ada susah, ada tangis, ada tawa. Itulah dunia. Hadirin hadirat pemirsa yang dimuliakan Allah. Maka dari itu sabar menurut ulama kita. Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali katakan ada tiga kesabaran itu. Satu ada namanya as-sabaru ala musibah. Sabar menghadapi musibah. Ketika kita ditimpa musibah, kita bersabar menghadapinya, perbanyak beristighfar, yakin kemungkinan dengan musibah yang menimpa kita akan menggugurkan dosa-dosa kita. Ini sabar yang pertama. Sabar yang kedua, Imam Al-Ghazali katakan as-sabaru ala maksiyah, sabar kita meninggalkan kemaksiatan. Kenapa? Karena dalam kehidupan kita ini tentu kita akan kedatangan hawa nafsu dan kedatangan iblis disebabkan iblis dan hawa nafsu musuh nyata bagi setiap manusia kenapa Nabi Adam alaihissalatu wassalam dilemparkan keluar dari surga disebabkan karena dia tergoda oleh iblis yang dirayu terus sehingga hawa nafsu syahwatnya tergoda untuk memakan buah khuldi akhirnya Nabi Adam dilemparkan dari surga karena dilarang oleh Allah untuk memakan buah ini hadirin permisa yang dimuliakan Allah sehingga kita sebagai hamba Allah cara untuk mendapatkan keselamatan dan kebahagiaan hawa nafsu kita harus tahan dan ekang. Tanpa kita mampu melawan hawa nafsu, tidak akan pernah ada kebahagiaan dan keselamatan. Ini yang kedua. Pemirsa yang dimuliakan Allah, sabar yang ketiga menurut hujjatul Islam Imam Al-Ghazali adalah as-sabru ala ta'ah. Sabar kita taat kepada Allah. Kita sabar melaksanakan salat, kita sabar melaksanakan puasa, kita sabar melaksanakan nahi mungkar dan kita sabar meninggalkan seluruh perkara-perkara yang bisa menyebabkan kita jauh dari Allah. Karena ini bahagian daripada perintah Allah. Dengan sabar melaksanakan perintah-perintah Allah, mentaati Allah Subhanahu wa taala, maka ini kunci yang akan mengantarkan kebahagiaan dan keselamatan bagi kita. Dan yang kedua hadirin, adalah syukur. Kenapa kita mesti bersyukur? Karena tanpa kita bersyukur tidak akan pernah kita bahagia. Allah menjelaskan dalam Al-Quran. La in syakartum la azidannakum. Wala in kafartum inna azabila syadid. La in syakartum la azidannakum apabila engkau syukuri nikmatku maka akan saya tambahkan kepadamu tapi bila engkau kufur terhadap nikmatku Inna azabi la syadid Hukumanku sangat pedih Dalam ayat ini Allah menjelaskan kepada kita Bila kita syukur Nikmat itu bertambah Tapi bila kita kufur Tidak bisa mensyukuri nikmat Allah Maka kita akan dipersulit oleh Allah subhanahu wa ta'ala Alam yang begitu indah ini Menjadi tempat untuk kita bersyukur kepada Allah Karena dengan menyaksikan alam ini Udara yang begitu enak yang tidak tercemar masuk di dalam tubuh kita yang menyebabkan kesehatan kita menjadi semakin baik dan imuniti tubuh kita semakin meningkat hanya karena menghirup udara yang begitu nikmat subhanallah hanya dengan mensyukuri nikmat Allah hidup ini akan nikmat karena kita sebagai manusia tidak terlepas dari gangguan dan godaan sehingga Syukur dan sabar harus menjadi pondasi utama untuk mendapatkan sa'idatul dunia wa sa'idatul akhirah. Kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Sebagai kesimpulan, marilah kita hadirin pemirsa yang dimuliakan Allah memegang teguh kesabaran dan kesyukuran ini. Siapa yang tidak sabar, tidak tenang hidupnya. Siapa yang tidak syukur, tidak akan bahagia perjalanan hidupnya. Kesabaran dan kesyukuran pondasi utama untuk mendapatkan kebahagiaan itu. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassaaada. Hadaan wa iyaqum ila sabil salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.